Mwancho murigeria chingaki liberera ria gisiasa rigendrete kwenekiwa imeyense na ne monorongo rwa Gusii nigo bono ritkoria rero ase county ya Kisii ebosio bobochori obonene omwako gocha ritkoria rero ekiombe kia bakundekane kia Pastors and Clergy Forum bakoragwa no munyakiro gobo Bishop Lawrence Nyanuga nigo bono besokire na gusaba botoererwa asigati ya abarai na boigo amaskani nigo bono baringe kuyakwana yaiga ime ya Kiogoro ebunge nyaribari chache ase boigo babodire abaibori korenda abana babo buya chinga kechiga bakogenda omutimo ko mutambe muri kito Pethuel Machini na mange Nasi kanisa ya The Whole Synagogue Church of All Nations ime ya Kiogoro ebunge nyaribari chache county ya Kisii Aiganige kiombe kia barandi ime county ya Kisii ya Pastors and Clergy Forum basangirekana eribusabiro morembe egatia bana siasa chinga kia bikoro by'ikibura buru bigenditskwene kiwa ime county ya Kisii amonense ya Kenya. Hallelujah. Na inde twatenda gukwana nga Kenya television yasinge siasa rororo. Airio mani abukira aseme kutana yakoba. Twarira makweli akaba aseme kutana yakoba. Twarira okora mano na ukabire koboro. Muna barandia bagusito go sabanga. Tuda to molembo basikire mekutana yakoba. Asenge njasa molembole no abantu batwara magenderero. Asa molembole no babukanyiko bakoba. Oyibona asa molembole nonya abantu baitene bakoigwanana. Tigansa benga asa barai baito especially Gusii county na Nyamira county na Kenya ngimalimo kuweke Gusii. Ndoda tutomenya no molembe muna aba Kenya ekogera nyuma yo mare ya ruro yo ndo goswa bado no Kenya koba no yoro no Kenya. Chinga kicho niko bagikiri siasa cha one term na two term na konia bomu bana siasa abasabo igobono banyako bakorira niko barachikonya kabako baseria bana siasa barachikokora siasa chikanisa chiabo. Elio maniyo konya kora mala senje byama na one term na two term muna bale kanisa ntotageti eno gosali ekenyero yeito no sali county yeito na gosali Kenya yeito. Tigama sikanya ba sekero mora yasikwe na ndonza se monta bato mokutano kanito chikiro tiako gendo na kanya mokutano kole bwe chama gete na eno wete t-shirt chama gete tiako gendo asenge njugo sali omorembororo pande bakubachaka one term two term timetinga ba minutinga one team use one term but I hope a minute one team niko chinga kicho baragire kiara siasa choboke bago na goita bande na gokane mbweyo tiakira ntoba go molembe na ende musika barai baito na manone kale tubata security ase toka mekutano yito tonye sikendo kunyaka magena bali mokutumia guni simasi mokutumia mekutano yino na ntumune kale santo bali gereti mnadoko amanyegani tubakandi matuka ujo kwa mwa kali chukura senge yino na baiti na ina bakumi babantu. For example twarolera abantu abange bakoimoka batete kweta chisegi asengencho e pipe ya tachirwe likanya bakatwalire bayibere bintu basali bintu bya abana inchi bono bayimokerere igoro batete kweta obo kayayu ase county yito we say no abando bakwoga bayiruchi besa batete koita abamwabo we say no aseboigo baborira boiboli kwene kibna chinga kiche bana babo bagocha so mutimo kongo bakwana bare nako bayira chikanisere bosaberwa abaiboli twarolera so much unrest in schools abaiboli suguma abana baino baenda chikanisa tigo mwana tatigara isiko omotige because when he comes to church we give him Jesus kero twa moire Yesu enkoro ya yaba softened twamubundisa chimbwa chingiya chobo nyasaye suguma abana baino ngobono basekire chisukuru basugume kabisa baende chikanisa tubago ja chirusa abarani mwesa semwabeta matukaye muno murani tatabire tamakobeke mekutano yaba saye baito chikanisa chino no ante utora mokutano chiko murandi achakwa na basaye baito tobakonya endo yakabere abana baito kumali chinga abamuri beje bigibigi mo abani beje bigibigi basa kumyakano je para yankwegera bale ke bara kwara masomo mango kwegera bigibigi chasenge njema tukayo chigocha tata bakoleka siwetane. Kuripoteria Ensoko TV kurega Kiogoro imeyebunge nyarwari chache county ya Kisii Pethuel Machini.